Imɣaren akk kfan, tajmaɛt texla. Tamurt akk d inijel, ur tayuga tuqa. Asmi llan rebḥen wussan, lǧiran wa ɣer wa. Deg yiḍ ad nezhu yid-sen, ṣṣbeḥ ad nruḥ ar lexla. Ad neččar iqecwalen, wigad yesɛan lbenna. Tura nnawa d Allah, idrimen kfan, kulci ḥnaf yerka. Tislatin akk deg uxxam, aẓeṭṭa iɛelleq di tesga. Tafunast deg wadanin ay ɣur-s am tliwa. Tura nacq deg cullaḍ win ixedmen s ddwa. Amɣar teqqim ar lkanun ad d-temmal timacuha. Tarict d wadanin d wagaden i yesɛan lbaraka. Tura nacq deg ufrijidar kulci ibeddel-as ṣṣifa. Ngedwan akk lɛibad si leḥwar i bnan akk di lexla. Ṛebbi di leɛnaya-k ɣur-k ad d-tekker lgerra. Kul yiwen ad t-nɣen weḥd-s war iẓri wa. Ixxamen-nni akk yendfan n zik, lhan deg unebdu, lhan di ccetwa. Ad nzih deg-sen armi hudden merra. Tura nezdeɣ deg icabcaqen, di ccetwa d asemmaḍ, deg unebdu nerɣa. Tɣaḍ-iyi temɣart ur trebba. Asma temmut ur tessawi ula d ccada, yiwen n mmi-s di Marikan, yiwen ahat di Kanada.